cry to God to open your eyes. Musíme volať na Pána. Pane, otvor moje oči. Let there be light. Buď svetlo. If there's anything wrong with my physical eyes, do something about it. Pane, ak je niečo nesprávne s mojim fyzickým zrakom, prosím, urob s tým niečo. If there's anything wrong with my eyes of understanding, do something about it. Ak niečo nie je správne s mojimi očami porozumenia, prosím, urob s tým niečo. And more than anything else, open my spiritual eyes. A viac než čokoľvek, otvor prosím môj duchovný zrak, That I may see. aby som videl. One, Poprvé, God in His glory. Boh potrebuje svoju slávu. When God opened the eyes of Isaiah, Keď Boh otvoril oči Izajášovi, he saw God in His glory. on videl Pána v jeho sláve. All you need to see is see God in His glory. A to naozaj to všetko, čo potrebujeme vidieť Boha v jeho sláve. And you will never need a pastor again. A keď toto uvidíme, nikdy viac pastora nebudeme potrebovať. Nobody will begin to beg you to pray. Už nás potom aj nikto nebude prosiť, aby sme sa modlili. Nobody will beg you to worship God. Nikto nás nebude prosiť, prosím ťa, uctievaj Pána. If you can just get a glimpse of Him, Stačí, keď len záblesk jeho uvidíme, worshiping Him will become a joy. tak uctievanie jeho sa stane It radosťou. will become like the breath you breathe. A bude to ako dých, keď dýchame. Because all that the angels in heaven are doing, Pretože to všetko v nebi je ako sen. holy, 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 Lord God Almighty. A všetci tam spievajú svätý, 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 That's všemohúci. all they do all day long. A toto sa tam deje stále. And when God told Moses, Keď Pán obrátil Mojžiša, you've been a very good boy. on bol dobrý muž. Is there anything I can do for you specially? A je niečo špeciálne, čo som mohol urobiť. Moses said, God, Tak let me see you. Mojžiš bol taký ten typ, že povedal, Pane, ja ťa chcem vidieť. Mňa použij. In Exodus 33, V Exodus Exodus 33, 33. kapitole from verse 18 to 23. od 18. po 23. verš God, show me your glory. Mojžiš hovorí, Pane, ukáž mi svoju slávu. God said, boy, you've asked a hard thing. Pán sa hovoril, že Pane, človeče, ty vieš, čo chceš? You see my face, you will die. Chceš vidieť moju tvár, veď zomrieš. He said, but okay, I will do something. Ale dobre, urobím niečo. I will put you in the cleft of a rock. Ja ťa vložím do skaly Cover your face with my hand. a keď moja tvár pôjde okolo mňa prítomnosť And just when I'm about to pass by, a keď sa budem približovať, pôjdem popri tebe. I will take away my hand so you see a little bit of my back. Ja prikryjem a potom ty uvidíš len trošku z môjho chrbta. Moses said, half a bread is better than nothing. Ale môže si povedal, aj kúsok chleba lepšie ako nič. He saw just the back On videl len of kúsok the chrbta passing God. Boha, ktorý prechádzal. From that day on, A od toho dňa his face shone like the sun. jeho tvár žiarila ako slnko. Lord, open my eyes. Oči, otvor moje oči. Let me see you. Nech ťa vidím. The Bible says Ako Božie slovo hovorí in 1 John chapter 3 verse 2. v 3. liste Jánovom 2. verši. 1 John chapter 3 verse 2. Pri Jánom 3. kapitola 2. verš. He said, the moment we see him, we'll become like him. Že moment, keď ho uvidíme, bude potom ako navždy. So you're going to be praying, Lord, let there be light. Tak modlíme sa, Pane, buď Open my svetlo, spiritual eyes, otvor môj duchovný zrak, that I might see you. aby som ťa videl. Open my spiritual eyes, Otvor môj duchovný zrak, that I may see myself aby som seba samého videl. exactly the way you see me. Tak, ako ma ty vidíš, Isaiah had been prophesying for years. ako Izajáš roky prorokoval. Oh, it was the one who said, say ye to the righteous, it shall be well with them. Ako Bohu potom povedal, že povedz spravodlivému, bude ti dobre.
He has been rebuking the children of Israel. Oni tam karhali deti Izraela. You rebellious people. Tí národ, ktorý rebeluje. He thought he was a special person. A oni boli takí, že to bolo toho špeciálne o nich. But when God opened his eyes A keď Boh otvoril jeho oči and he saw God, a on uvidel Boha, then he looked at himself tak sa už pozrel na seba. and said, Povedal, že aha, woe is me, kto som? because I'm a man of unclean lips. Veď ja som človek nečistých perí. The big prophet Ten veľký prorok finally saw himself napokon videl seba samého v pravom svetle. and saw how dirty he was. A uvidel, že aký špinavý v skutočnosti bol. Lord, open my eyes. Bože, otvor môj zrak. Let me see myself Nech vidím seba samého, as you see me. ako Ty ma vidíš. There are many of us who think there's no Christian like us. Mnohí z nás si myslíme, sme takí namyslení, že nikto nie je taký kresťan ako ja. We think we are doing the will of God like nobody else. Veď ja tak milujem Pána ako nikto iný. I've always said, if you ask a child Ja vždy hovorím, keď poprosíš dieťa, to grade his own examination paper, aby si oznámkoval svoju písomku, he will score himself 100%. tak on si dá 100% určite. Because he wrote down what he wrote down because he thought it was the correct thing. Pretože on si tam dá tých 100%, lebo si myslí, že všetko, čo napísal, je správne. It takes the teacher to look at what he had written and say, you don't even score a C. Ale na to treba učiteľa, aby učiteľ to ohodnotil a ten možno povie, vieš čo, ani na C-čko, na 50% si to nedal. In Joshua chapter 13, Joshua chapter Jozua, chapter 13, 13, 1-3. Jozua 13:3, Verse 1. prvý verš. God said to Joshua, Boh povedal Jozuovi, Joshua, Jozua, you are old, si starý, you are well stricken in age, už máš dosť rokov, and there's still a lot of land to be possessed. ale ešte je tak veľa krajiny, ktorú máš zaujať. Joshua thought he was a success. Ale Jozua bol predsa úspešný, to vie. God said, Joshua, you are a failure. Ale Boh mu povedal, Jozua, si You zlyhal. have not achieved the purpose of God for your life. Ty si ešte nedosiahol Boží zámer pre tvoj život. God, open my eyes. Oče, otvor môj zrak. Let me see myself Nech vidím seba samého. the way you see me. Tak, ako Ty ma vidíš. Years ago Pred mnohými rokmi in Nigeria, v Nigérii, when I look at the land